Good morning, students. Now we are going to learn some new words. Words that start with letters B. ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি বি বৰ্ণৰ কিছুমান নতুন শব্দ শিকিম। Words and Assamese meaning. B for butterfly. Butterfly মানে পখিলা। B for bed. Bed মানে bed. B for baby. Baby মানে কেঁচুৱা। B for box. Box মানে বাকচ। B for bird. Bird মানে চৰাই। B for butter. Butter মানে মাখন। B for bamboo. Bamboo মানে বাঁহ।